Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны сӕйраг куыстытӕ. Доны хахх скусдзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Знауыры районы ивд цӕуынц 2008 азы фӕстӕ арӕзт хъӕдын хӕдзӕртты сӕртӕ. Ӕгӕрон сты лӕггӕдтӕ. Зонад-иртасӕн институты мысынц республикӕйы сгуыхт юрист Гаглойты Хазбийы. Дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджыты хыгъдон пресс-конференцитӕ. Абон журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард. Уӕрӕхӕй дзырд ӕрцыд ацы азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Инвестицион программӕ ӕххӕст фӕцис пресс-конференцийы рӕстӕджы банысан кодта арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард. Министр лӕмбынӕг ӕрдзырдта, цахӕм проекттӕ бантыст сӕххӕст кӕнын ӕмӕ фидӕнмӕ та цахӕм проекты фӕдыл кусдзысты уыдоныл. Ацы аз куыст цы 37 проектыл цыд, уыдонӕй кӕронмӕ фӕцис дыууын. Иннӕ 17 проекты та цӕттӕ кӕнынц эксплуатацимӕ раттынмӕ, баззад ма документтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Готовность объектов, как я сказал, от 80 до 95%. По документации отчетной она немножко запаздывает, но в соответствии с теми мероприятиями, которые мы сейчас проводим по ускорению оформления документации, до начала 20-х чисел документация тоже должна быть подрядчиками оформлена, дабы мы могли оформить это в заявке и запросить финансирование из Российской Федерации, чтобы они еще успели это согласовать в текущем году. Зӕгъойты Эдуард ма радзырдта горӕт Къуайсайы цы арӕзтӕдтӕ цӕуы, уыдон. Куыдз цӕуы Гуфта Къуайсамӕ фӕндаджы горӕтӕн йӕхи мидӕг цалдӕр уынджы ӕмӕ ма Везуры хъӕуӕй нуазыны дон рауадзыны фӕдыл. Работы по этому объекту были выполнены. Он был небольшой объект, там светлая стоимость, она была там меньше 10 миллионов рублей. Но при всем при том, это был один из самых тяжелых наших объектов, Фандаг Джинауди, то есть несколько километров до водозаборного сооружения этого надо было идти пешком. Там даже лошадь бы не прошла, Штердуртавдесты. И поэтому это вызывало определенные сложности в плане доставки материалов. Да. В течение очень короткого времени была сделана технологическая дорога. Технологическая дорога. На объекте работала местное население работало там, и Квайсинские работали, и Богучарские работали. И вот когда они пробили эту технологическую дорогу, после этого они уже то, что полагается по проекту, они все работы быстро выполнили. Фидӕны нывӕзтыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, сӕ зӕрды ис Царзы микрорайоны цалдӕр цӕрӕн комплекс ӕмӕ сабидоны арӕзтадмӕ ӕрывналын. Уымӕй уӕлдай ма Дзау ӕмӕ Знауыры поселокы дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бӕстыхӕйттӕ. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ 2009 азы хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты Белинский, Табуйы фырты, Плиты Ароны уынгтӕ, Хъайтарты уынгӕ Шанхайы микрорайоны рдӕм фӕндаг. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕртӕ азмӕ капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн 25 уынджы. Уымӕй уӕлдай ма сӕххӕст кӕндзысты ноджыдӕр цалдӕр проекты. Уыдон нымӕцы броны полигоны арӕзтад дӕр. Мы планируем так, что сам полигон твердых бытовых отходов, он заработает только тогда, когда будет закончена площадка по компактированию. Это позволит, как мы предполагаем, предотвратить разнос ветром вот этих целлофановых пакетов. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Азы дӕргъы куыст цыд Цхинвалы цӕрджыты егъаудӕр проблемӕтӕй сӕ иу нуазыны доны проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Уый тыххӕй Уанатӕй горӕтмӕ арӕзт ӕрцыд донуадзӕн хахх. Цхинвалмӕ дон кӕд ӕрхӕццӕ уыдзӕн, уый бӕрӕг кодта Чертхъоты Регинӕ. Ноджыдӕр ма иу лӕвар ногазмӕ Цхинвалы цӕрджытӕн. Уанат Цхинвалы донуадзӕныл сӕйраг куыстытӕ фесты. Аразджытӕ нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ цӕттӕ сты доны хахх сиу кӕнынмӕ. Донуадзӕны хъомысад суткӕйы мидӕг у 15 000 кубометры. Дыууӕ донӕмбырдгӕнӕны цӕуы фӕйнӕ 3,5 000 кубы дон. Цӕттӕ сты скусынмӕ. Ахӕм нысаниуӕгджын объект арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ӕмӕ йӕ нысан у республикӕйы сӕйраг горӕт ӕппӕт гуырахстӕй ӕмӕ ӕнӕкъуыхцытӕй нуазыны донӕй ифтонг кӕнын. Трасса водовода со всеми камерами переключения, там, с площадкой резервуаров, которая вот пересекающая, с благоустройством этой площадки, то есть со всеми переподключениями это все выполнено. Мы планируем до 12-13 декабря уже практически оформить этот объект Сдачу. Подключение к городу осуществлено. Оно давно осуществлено, оно от этих резервуаров проходит через, оно спускается, проходит по парку, составные суда проходят по парку, затем поднимается на новый мост, вот, который по улице Московская, по мосту на выносных вот этих консолях. Трубы проходят, переходят вот в сторону ГАИ, там они уходят как бы под землю, потом под землей они до перекрестка улицы Остинской доходят, и там подключение уже завершено. Ӕввахс рӕстӕджы Цхинвалмӕ нуазыны дон хӕццӕ кӕндзӕн ӕнӕ къуыхцытӕй. Ӕппӕт ацы мӕйты иунӕг бон дӕр донуадзӕн арӕзтады куыст урӕд не рцыд. Уанат-Цхинвалы магистралон хахх эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Куыст ма цӕуы донӕмбырдгӕнӕнты алыварс территорийы хӕрзарӕзтадыл. Проектмӕ гӕсгӕ дзы хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа хӕдзарадон бӕстыхай. Они на такой же высоте, как вот те резервуары, которые в Дубовой роще. То есть таким образом это спроектировано, чтобы давление, которое, рабочее давление, которое будет создавать вода, исходя вот из новых резервуаров, оно примерно было такое же, как рабочее давление, которое создается при поступлении воды с так называемых старых резервуаров. Да, они не старые, были новые. И таким образом система переподключения сделана, что ее можно регулировать. То есть можно отсекать определенные районы, да, то есть, допустим, подавать в сторону Московской улицы, там, ближайших улиц воду с этой стороны, а на ту часть города, вот, ну, восточную, западную часть города подавать оттуда. Цӕмӕй системӕ ӕмбӕлонӕй куса, уый тыххӕй 2020 азы пъланмӕ хаст у ноджыдӕр иу ахсджиаг мадзал саразын. Уый хуындзӕн Уанаты донуадзӕны реконструкци. То есть на сегодняшний день водовод, он сам построен, по нему будет идти вода. Вот. А в течение следующего года, ну, может быть, полгода, да, будут проводиться мероприятия по реконструкции существующего водозаборного сооружения. Эти мероприятия будут предполагать вскрытие тех дренажных труб, которые там на сегодняшний день есть, которые частично где-то разбиты, это асбестовые трубы большие, да, где-то они заилены. Это мероприятие будет предполагать ремонт и очистку колодцев, которые там есть, потому что они, трубы эти находятся на большой глубине, там 5, 6, 7, 8 метров. Уанат-Цхинвалы донуадзӕны хахх арӕзтадыл кусы арӕзтадон организаци СТМ Юг. Ческъуты Регина, Харибаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны аивадон интеллигенцийыл ӕрцыд уӕззау зиан. Йӕ царды ахицӕн Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Санахъоты Валери. Уый уыд республикӕйы курдиатджындӕр аивадон архайджытӕй сӕ иу. Санахъоты Валерий райгуырд 1947 азы 2 октябры Дзауы поселочы. Йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ дӕр бирӕ уарзта карандастӕ ӕмӕ ахорӕнтӕ. 1961 азы ахуыр кӕнынмӕ бацыд Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. Каст ӕй фӕцис ӕнтыстджынӕй ӕмӕ уый фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Тбилисы нывгӕнӕн академийы. Ныв кӕныныл ахуыр кодта зындгонд профессий Корнелий Санадзейы ӕрмадзы. Хорз нывгӕнӕг уыди, стыр нывгӕнӕг уыди. Ам Ирыстоны ӕвӕццӕгӕн кӕдфӕндӕрын йӕ нывтӕ дӕр базыдтаиккой, базонджысты, зонджысты. Сомбон дӕр ӕз афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ-иу ӕддӕмӕты кӕдӕмфӕндӕр нӕ равдыстытӕ куы аластам, мӕ-иу мӕхӕдӕг дӕр ын чи кодтон, йӕ нывтыл мӕ бирӕ чидӕртӕ дӕр, фӕлӕ ӕддейӕ дӕр ын тынг аргъ кодтой ӕмӕ уӕлӕ Мӕскуыты, Зӕджыхъӕуты алы ран дӕр йӕ куыстыты афтӕ ничи загътаид, мӕнӕ махӕм куы бафтауай фылдӕр кӕнут, цъусдӕр кӕнут, къаддӕр. То есть это была йӕхи стилистикӕ, само совершенство. Санахъоты Валерийы коллегӕтӕ ӕмӕ ӕмгӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыд хӕдӕфсарм, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕргом адӕймаг, уарзтой йӕ ӕмӕ йын кад кодтой. Кармджинад чысыдис ус адӕймаг ӕмӕ уарзондзинад. Афтӕ уыдис ӕнӕкӕрон хорз адӕймаг. Иу коллективы хсӕн, мӕнӕ хсӕнады хсӕн иу адӕймаг дӕр нӕ уыди, ӕмӕ искуы искӕй фӕхъыг кодтаид кӕнут, искуы искӕмӕ ӕвзӕр сдзырдтаид кӕнут, искӕй искӕй фесхуыстаид кӕнут, баджиздардтаид. Никуы уыди афтӕ, ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕ алыварс ӕмбӕлттӕ чи уыдысты ӕмӕ чи ахуыр кодтой, сӕ далӕ Тугъанты Махарбеги номыл училищӕ эстетакадемийӕ иумӕ уыдон дӕр афтӕ бирӕ уарзтой, мӕ иуылдӕр коллектив афтӕ бирӕ уарзта мӕ, мӕ лӕгӕй куыд зӕгъа, уый дӕр нӕ зонын. Куыд алы нывгӕнӕгӕн, афтӕ Валерийӕн дӕр уыд йӕхи ӕрмдзӕф. Нывгӕнӕг сӕрмагонд хъусдард здӕхта адӕммӕ, сӕ удыгъӕдмӕ, кӕрӕдзимӕ сӕ ахастмӕ. Йе сфӕлдыстады раззагон бынат ахсы цардуагон жанр ӕмӕ йын уый дӕтты сӕрмагонд мидис. Санахъоты Валерийы сфӕлдыстад йӕхимӕ здахы адӕймаджы хъуыды, хӕссы хорздзинад ӕмӕ ӕвӕлмаст ӕнкъарӕнтӕ, ахуыр нӕ кӕны кӕрӕдзимӕ хӕлардзинад, ӕмбарынад ӕмӕ зындзинӕдтӕм быхсынадыл. Годи живописа направление юмористический уклону Мохаммед сюжетта арызта, ӕмӕ хауша направление мидӕг стыр ӕнтыстытӕ сырӕзтис. Ирыстоны нывгӕнджыты иунӕг равдыст дӕр нӕ цыд ӕнӕ Санахъоты Валерийы конд нывтӕй. Цалдӕр азы размӕ йӕ райгуырӕн поселочы уагъд ӕрцыд нывгӕнӕджы сӕрмагонд равдыст. Валерий рацард ирд ӕмӕ алыхуызон цаутӕй йемыдзаг цардӕй. Бантыст ын профессионалон бӕрзӕндтӕм схизын ӕмӕ стыр хайбавӕрд бахаста нырыккон нывкӕнынады историмӕ. Базарты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ныр та ӕндӕр темӕтӕ. Знауыры районы администрацийы тыхтӕй ивд цӕуынц 2008 азы хӕсты фӕстӕ цы хъӕдын хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдоны агъуыстытӕ. Хъуыддаг мидӕг ис ӕмӕ сӕ куы мбӕрстой, уӕд хъахъхъӕд не рцыдысты арӕзтадон технологиты нормӕтӕ. 2000 азы хӕсты фӕстӕ Знауыры районы хъӕдын хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд 15 бинонтӕн. Радтой сӕ бирӕ сывӕллонджын ӕмӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъуыд, ахӕмтӕн. Сӕрмагонд номхыгъдтӕм гӕсгӕ уӕрст ӕрцыдысты, уӕлдай тынгдӕр чи тыхст, ахӕм бинонтӕн. Цадӕггай сӕ агъуыстытӕ тӕдзын райдыдтой ӕмӕ хӕдзӕртты хицӕуттӕ тыхстысты, уӕлдайдӕр ӕвзӕр боныгъӕдты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ агъуыстытӕ цы ӕрмӕгӕй ауадысты, уый хуыйны андулин ӕмӕ дзы не рдзон уавӕрты пайдагӕнӕн нӕй. Уымӕй уӕлдай ма арӕзтадон технологитӕ ӕххӕст не рцыдысты. Сывӕрдтой шолдер хӕзора. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ сӕ материал уыдис мах условитӕн арӕзт нӕ, ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ бахус хур дӕр ӕй басыгъта, къӕвдатӕ, мит. Уый тыххӕй зӕллагавӕрмӕ ссыдысты ӕмӕ алкӕмдӕр хъарын райдыдтой. Ацы рӕстӕг ӕмгъуыд адӕм хъаст кодтой, хицауадмӕ куырдиӕттӕ фыстой. Мӕ фарон планмӕ бахастам, 19 годы планмӕ. Мӕнӕ ахӕссыдысты ӕмӕ сӕ райдыдтам ивын. Цыппар жужей раивтам. Кабулты бирӕсывӕллонджын бинонтӕн дӕр арӕзт ӕрцыд хъӕдын хӕдзар. Уыдон бузныг сты, сӕ царды уавӕртӕ сын хицауад кӕй фӕхуыздӕр кодта, уымӕй. Кабулты Шота ӕмӕ Тхелидзе Нонайӕн ис 11 сывӕллоны. Сӕ хӕдзары агъуыст ивд кӕй ӕрцыд, уый сын ӕхсызгон у. Стыр бузныг стӕм ӕппӕты тыххӕй дӕр нӕ хицауадӕй, махӕн ацы возможность кӕй радтой. Фӕлӕ уый фӕстӕ афтӕ рӕстӕг рацыдис ӕмӕ йӕ крышасы дӕр нӕ подходит кодта жильемӕ. Мӕ все заявление тетӕ бахаста, выделять кодтой. Ӕрмӕст махӕн нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн хӕдзӕрттӕн кӕсытӕн мӕнӕ выделение уыдис ацы хъуыддаг, ацы хабар. Мах стыр бузныг стӕм, бузныг сын зӕгъӕм, нӕ хицауадӕн дӕр стыр сӕ къух кӕй радаргъ кодтой мӕнӕн, се ххуыс кӕй равдыстой. Ацы хъӕдын хӕдзӕрттӕ сты коммуналон ӕмӕ сӕм уымӕ гӕсгӕ районы администраци дары йӕ хъус. Уотаты Алена, Остаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Зонад-иртасӕн институты абон цыдысты республикӕйы сгуыхт юрист Гаглойты Хазбийы. Ацы азыл сӕххӕст уыдаид 95 азы. Уый уыд республикӕйы юстицийы фыццаг министр. Тымбыл фынгмӕ ӕрбацыдысты зындгонд юристты коллегӕтӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ. Ацы аз 95 азы сӕххӕст уыдаид Хуссар Ирыстоны сгуыхт юрист, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг, юстицийы инӕлар, Хуссар Ирыстоны юстицийы фыццаг министр Гаглойты Хазби Давиды фырты райгуырдыл. Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Зындгонд юристы номмӕ цыдысты йе мгӕрттӕ ӕмӕ йӕ коллегӕтӕ, йе ввахс адӕм, чи йӕ зыдта ӕмӕ йемӕ акусын кӕмӕн бантыст, уыдон. Мадзалимӕ бацӕттӕ кодтой зонад-иртасӕн институт ӕмӕ Галаты Аслангирейы номыл культурӕйы фонд. Гаглойты Хазбийы ном комкоммӕ дӕр баст у нӕ республикӕйы фыццаг конституциимӕ. Йӕ къухдариуӕгадӕй 1990 азы арӕзт ӕмӕ ист ӕрцыдысты не взонг паддзахады атрибуттӕй сӕ иу, Республикӕ Хуссар Ирыстоны закъӕтты иу къорд. Алы ӕхсӕвмӕ дӕр йӕм уымӕ бахатыдыстӕм, уымӕ дӕр ма йӕ коллегӕтӕм дӕр. Се ппӕт сӕрӕнбон бирӕ гостӕ чи уыдонӕн. Ӕмӕ нӕ республикӕ фыццаг ӕхсӕвтӕй тыххӕй уыдысты иууылдӕр в рамках Конституции СССР, в рамках законодательства тогдашнего Советского Союза и международного права. Стӕй паддзахад цӕмӕй фидар уа, уый тыххӕй хъӕуы, конечно же, бындурон закон, уымӕ Конституци. Мӕ хъӕуыл нӕ уӕды уӕлдӕр совет фӕндон куы рахастой нӕ хъӕуы конституци аразын, уӕддӕр та фыццаджыдӕр уый уыди юристы хъуыддаг. Мӕ хъӕусы къамис сӕргъ слӕууыди Хазби Давидович, тынг лӕмбынӕгӕй бакуыстой. Гаглойты Хазби райгуырд 1924 азы Цхинвалы, ахуыр кодта ирон скъолайы. 1930 азы ма ахуыр кӕнынмӕ бацыд Цхинвалы аэроклубмӕ. Тырныдта тӕхӕг суӕвынмӕ дӕр. 1941 азы ӕнтыстджынӕй каст фӕцис дыккӕгӕм скъола. Аз фӕстӕдӕр барвӕндонӕй ацыд фронтмӕ. Хӕцыд Хуссар-Ныгуылӕн фронты. 1944 азы уӕззау цӕфы фӕстӕ фӕсахъатджын ӕмӕ ӕрцыд демобилизацигонд. Хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты фыццаг къӕпхӕны орден ӕмӕ хъӕбатырдзинады майданӕй. Райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхыны фӕстӕ каст фӕцис Хуссар Ирыстоны педагогон институт, уый фӕстӕ та Ӕппӕтцӕдисон юридикон институт. 1954 азӕй фӕстӕмӕ куыста алыхуызон бӕрнон бынӕтты, тӕрхондоны, прокуратурӕйы, облӕххӕсткомы юстицийы хайады сӕргълӕууӕгӕй. Гаглойты Хазби Давиды фыртӕн стыр кад кодтой йе мзӕххонтӕ, куыд ӕрмӕст бӕрзонд квалификацигонд адӕймаг афтӕ нӕ, фӕлӕ ма куыд бӕрзонд моралон ӕнкъарӕнтыл хӕст адӕймаг афтӕ дӕр. Ноджыдӕр ма зӕгъын, уый ахӕм бинонты хсӕн ссардимӕ схъомыл и, ӕмӕ йӕ адӕмы сӕрдӕй, йӕ ӕмбӕстагон хъуыддӕгтӕ йӕ бинонты сӕрдӕй никуы хицӕн кодта. Мӕ зыдтон ӕй, куыд уӕздан, куырыхон ӕмӕ рӕсугъд ирон лӕг, афтӕ. Гаглойты Хазби уыд хӕдӕфсарм, ӕргомзӕрдӕ адӕймаг, ӕгӕрон уарзтӕй уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ адӕмы. Ацы хъуыддаг йӕ архайдӕй сбӕлвырд кодта 89-ӕм азты. Гаглойты Хазби Давиды фырт не хсӕнӕй ахицӕн 1995 азы. Йӕ ном хӕссы Цхинвалы уынгтӕй сӕ иу. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ленингоры районы дарддӕр дӕр арӕзт цӕуынц социалон объекттӕ. Кӕронмӕ арӕзт ӕрцыд Дзугаты хъӕуы амбулатори. Уымӕй дарддӕр ма Цъинагары хъӕуы та арӕзт цӕуы спортивон зал. Арӕзтӕдты бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Цъинагар активонӕй куыст цӕуы социалон нысаниуӕджы объектты арӕзтадыл. Ленингоры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй Дзугаты хъӕуы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны амбулаторийы бӕстыхайы арӕзтад. Уыдзӕн иууӕладзыгон. Уазӕлтты ӕрбаладмӕ аразджытӕн бантыст бӕстыхай агъуысты бын фӕкӕнын ӕмӕ ныр ӕрывнӕлдтой мидӕггагон куыстытӕ кӕнынмӕ. Крыша сарӕзтам, аразӕм дзы электрикӕ, подшивкӕ, утеплять кӕнӕм уӕлийӕ, сантехникӕ дзы аразӕм. Кусджытӕ ӕххӕст сты арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Фельдшерон-акушерон пункты сӕргълӕууӕг нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уыдон ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмбӕлон уавӕрты кусын кӕд байдайдзысты уыцы бонмӕ. От имени нашего коллектива хочу выразить огромную благодарность Министерству здравоохранения, руководству нашей республики во главе нашего президента Бибилова Анатолия Ильича. Вот можно сказать, что они нашу давнейшую мечту превратили в реальность. Надеемся, что скоро все будет уже достроено, доделано все. И мы, и я, и наш коллектив будем уже работать и принимать наших больных и оказывать им помощь в новом здании, где условия, конечно, будут улучшены. Проектмӕ гӕсгӕ дзы арӕзт ӕрцӕудзӕн медицинон кабинеттӕ, процедурон ӕмӕ химӕисӕн хатӕнтӕ, стоматологи ӕмӕ физиотерапияйы кабинеттӕ. Ноджы ма иу егъау арӕзтад цӕуы Цъинагары хъӕуы, аразынц нырыккон спортивон зал. Куыстытӕ фӕуыны фӕстӕ сӕ зӕрды ис залы алыхуызон спортивон инвентарь сывӕрын. Къултӕ сӕрдӕм, фӕлӕ нын пристройка амад цӕуы, материалӕй цух не стӕм. Ерын сомӕй байдаудзыстӕм мӕнӕ рудзгуытӕ вӕрын, крыша ӕмбӕрзын, сӕ бон куыддӕр крыша фӕуа, афтӕ мидӕмӕ бахиздзыстӕм. Спортивон зал эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый нырмӕ бӕрӕг нӕ, фӕлӕ аразджыты архайынц, цӕмӕй фӕуой 2020 азы фыццаг ӕмбисы. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дунейы нысангонд цӕуы сахъатджынты ӕхсӕн адӕмон бон. Йӕ авналӕнтӕ йӕ бар кӕмӕн не сты, ахӕм адӕм хъуамӕ уой нӕ иудадзыг аудгӕ ахасты бын. Не ххуысы фӕрцы уыдонӕн вӕййынц стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ свӕййынц ӕхсӕнады ӕмбар уӕнгтӕ. Ӕрвылаз дӕр ӕппӕт дунейы сахъатджынты ӕхсӕнадӕмон бон банысан кӕнынц 3 декабры. Бирӕтӕ ацы боны тыххӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, афтӕмӕй та йӕ авналӕнтӕ йӕ бар кӕмӕн не сты, ахӕмтӕ иудадзыг дӕр цӕрынц не хсӕн. Уыдон дӕр фӕнды мах цардӕй цӕрын, сӕ интеллект ӕмӕ физикон фадӕттӕй пайда кӕнын, сӕ фӕндтӕ ӕххӕст кӕнын, фӕлӕ уыдон алы бон дӕр ӕмбӕлынц мингай проблемӕтыл, кӕцыты мах хъуыды дӕр нӕ кӕнӕм. Цалдӕр азы нӕ республикӕйы хӕс цӕуы сахъатджын адӕмӕн баххуыс кӕныны фӕдыл программӕ. 2005 азӕй фӕстӕмӕ та кусы хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи фӕсахъат, уыдон фарс балӕууыны фонд. Ахӕмтӕ нӕ республикӕйы ис 200. Уыдон активон хайад исынц республикон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ахсджиаг мадзӕлтты. В фонде числится 199 инвалидов, которые стали после ранения в защите нашей Родины. 5 из них инвалиды первой группы, все остальные второй группы. Плиты Мадинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма фондӕн стыр ӕххуыс кӕны республикӕйы президент. Благодаря нашему президенту Анатолию Ильичу двое ребят были отправлены на замену протезов. Они удачно были, дорогостоящие. И есть еще ребята, которых протезы нуждаются в ремонте. Ребята нуждаются и в реабилитационной помощи. Сахъатджынтӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайынц республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй, афтӕ ма хъахъхъӕнынад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрадты ӕрдыгӕй дӕр. На сегодняшний день в республике 1840 инвалидов. В том числе, значит, 51 это инвалиды первой группы, 1720 инвалиды второй группы и третья группа это у нас 69 человек. Помимо этого у нас есть еще инвалиды детства. Это 432 человека. Отрадно заметить, я хочу подчеркнуть, что у нас на стадии принятия уже закон о социальной защите инвалидов в республике, и этот закон предусматривает расширение услуг этой категории граждан. Если у нас до сегодняшнего дня льготы предоставлялись только инвалидам первой группы, получающим пенсию в Республике Южная Осетия, то сейчас уже льготы на оплату электроэнергии, жилищно-коммунальные услуги, санаторно-курортное лечение, предоставление медикаментов, это все у нас уже будет предоставляться инвалидам второй группы, тоже, естественно, получающим пенсию в Республике Южная Осетия. Нырыккон дунейы зын у ӕгӕрыстӕмӕй ӕнӕниз адӕймагӕн дӕр, фӕлӕ сахъатджын адӕймагӕн баххуыс кӕнын, сӕ проблемӕтӕм ӕхсӕнады хъусдард аздахын у сӕйраг нысан. Хӕстон архайдтыты цӕфты фонд ӕмгуыст кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы, Абхазы ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕты ӕнгӕс организацитимӕ. Уымӕй уӕлдай ма арӕх фембӕлынц фӕсивӕдимӕ дӕр. Мы обратились к президенту, и он поддержал нашу просьбу установить памятник в Донецке в честь павшим героям Донецкой Народной Республики. Мы будем отправлять этот груз, уже акция будет третий раз. В этом грузе памятник у нас уже готов, и грузу еще нам оказывает поддержку министр обороны Ибрагим Касиев. Уавӕрӕй спайдагӕнгӕйӕ цӕфты фонды президент Плиты Мадинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта цӕфтӕ ӕмӕ сахъатджынтӕн чи баххуыс кӕны, ӕппӕт уыдонӕн. Я благодарю всех, те, которые нам оказывают поддержку. К нам обратилась директор первой школы Русудан Ивановна Кубозова и предложила нам, чтобы к 23 февралю мы подготовили биографии с фотографиями ребят, где они воевали, где получили ранения. И она для нас специально сделала уголок. До этого она собирает музей павшим нашим ребятам. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Цхинвайлаг хъӕбысӕйхӕцӕг Зассеты Арсӕмӕг та барухс кодта йӕ табугӕнджыты зӕрдӕтӕ. Уый фӕуӕлахиз дыууӕ хатты олимпион чемпион Андиаты Сосланы номарӕн турниры. Тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинаг архайдта 97 килограмм уӕзы категорийы. Ну, Арсӕмӕг равдыста йӕхи хорз, уымӕн ӕмӕ хай у йӕ фыццаг взрослый турнир, кӕсы рамбылдта. Вот, сарӕнты, походу, сарӕн ӕвзӕр нӕ хӕссыдис. Фыццаг рамбылдта зазыхъӕуккаг лӕппуйы, дыккаг дагестайнаг хъӕбысӕйхӕссӕгы, ӕртыккаг адыгеец. Мӕ фӕсыппӕрӕм финални схватка зазыхъӕуккаг Дудайты Сосланимӕ хӕссыд. Хӕстытӕ цыдысты напряженный хӕстытӕ, то есть Афтӕ нӕ уыдис, что кӕйдӕр 10-0 рамбула или 10-0 фембылда. Счеттӕ уыдысты гыццылтӕ, фӕлӕ хӕви ноджы ӕхсызгон у лӕгӕн уый, что уыйас рӕдыдтытӕ нал арӕзта мӕ гыццыл уӕзбындӕр хӕст кодта. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.